Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama ken kalafeng. Sumangbay manen to'y programa tayo, babaan ken ni Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Shout out man pa'y kados ngay. Shout out dito'y Malaysia, dagiti Euro-Atlantic Boys, Pajong Iting ken ulong from Jomarolaya. Kablaaw ken ni Editha De Leon dita Macau. Shout out dita Agno Pangasinan ken nilakay ko Joshua. Dagiti ubing mo da Kyle ken Justin. Nagtaw dayta ken ni Marjorie Ricadel Vidal. Kablaaw kadagiti naganakaw dita liwanag tumawi ni Isabela, da Edi Ebot Samoy. Nagtao dayta ken ni Sisa Samoy. Shout out ken ni ading Florenda Bangibang dita Amalingan wenno Amalingan, Tabuk City, from Rose Bangibang iti Hong Kong. Makablaawan dita Nalasen wenno Nalasen, Santo Domingo, lalo ni Mamang Aureng, ken ni Ate Janine Melad. Nagtaw dayta ken ni Grace Ann Tapalgo ite Aparay Cagayan. Bueno, intay basainin ti surat ti pagayam tayawan naglingad itinagan nga ago iti probinsya ti Isabela. Kastiman te surat ni Agaw. Ken ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin danunen to'y surat ko. Nakapagsurat akmat kayat kumana pa'y drama to'y parikot ko. May saak baro Mang Bianong. Adamot langak akas kuna dagiti makamamukan niya. Ngam sa anak mo't makaas-asawa. Jak masapulan ni Dawan Mang Bianong. Kaano ngay nga aklunan na, ading Maylin? Naupay ka din amang sarsarong karkanyak? Iso adamaga mo no kaano ka nga aklunan? Ni, sana kasta ading. Awan to ti pan nakaupay ko. Angem siyempre, gaganga iti barong agdataton, kaya't kumutamamuan no adda ka din namnamaken ka. Mga no sa sarongkaran ka, ngam awan matgam apulos ti namnamaken ka. Adakan ka, no isardeng mo ti agdaton kanyak, mang ago. Jak ipili ti bagikan ka. Ngam no makauray ka, adalat tamot kan ka. Aguray at Maylin. Amok kaasyam tumatlang to'y mo, nga umar-araraw kan ka. Bakay, ayan ni Agaw. Rimwar. Kanayon arumwar iti sardam. Papapanan na aya. Gagangay iti baraw.
mapan umarog iti balasang. Day talatan ti kukuan na. Saan met nga rod ang makaas-asawa? 35 nan. Baro pa'y lang nga aging gaita. Awan mo't ngamin ti agbayag anubya na. Kasano nga dagbayag anubya na ket basol na metlaeng. Day tamo ti madi ija anak ta naglaka ama upupay. Isu nga rod nga awan ti agbayag anubya na naglaka ama upay. Isu pa nagkunat. Maunat taon bakit ngem baron to pa'y ladya anak ta. Agbaa ka nga aging gaiti agkubkubon. Awan lat ammo ko no addan to ikasar na baka. Kumusta nga iti panang pasyar mo iti balasang iti kabangibang a barangay? Awan pa'y lang may tatang. Amangan nagsaysayang ka lang iti panawin mo mapanagdatdataon? Mariknak tatang. Asidegan ayat nagnati tagiuray ko ang nasamit awon na. Oray pa inuyit nagnan no si kantumanan ti problema. Ha? Ay sos, agbaliw ka pa'y nga umuna anak ko. Manon tinagbalin anubiam. Agam, awan Apolos ting kasar mo kadakwada. Kasano nga ikasar ko, tijak matkapkap na kan may sa, turn off kadagiti, nagbalin na nobyak. Day tangarod ket, naglaka ka ama turn off. Kung amlan asino kamutan na perpekto. Alangan mo't nga sawag, jay jakkap-kap na kan, tatang. Pakpakawan mo ta. Asawag, jay kap-kap na ka, tatang. Ay so, Maylin, aklunin na kon? Wen ago. Di mon samot kayat. Anya ka tasalan nga kayat kulaw na Nakaragrag sa kagnaroda na kanyag iti day tanay bagam. Kamo dyanan na, inaklon nakmadlangan, Maylin. Maamakak ago. Anya nga iti pagamukam? Ang mga nukala at adumtang tigundaway ang mauma kakanyak kat i-break na. Din tumapasamak day ta. Tasikan at talaga ti kayat ko nga ikalaysa. Ha? Awanin ti sapulag pay. Finally, makaasawak butlangin. Lumakayak nga minin, Maylin. At napanggap mo ang mga ikalay sa kanyak? Natural Anyaga po ang nagdato nagkankangay, no saan kang ikalaysa? Ikalaysa ka iti kapiita na panawan, Maylin. Mga sawa akong iti mabiit, tatang. Nay, apayin, tatang. Kaslaawan bilibyo iti kasta reaksyon nyo iti naibagak, tatang. Ibagamlang ang mga sawa kan iti mabiit no at daditan. Adu pa'y ngamin ti agbaliw, ago. Basta, tatang. Saan nga agbaliw ti amin? Ikalaysa ka talaga ni Maylin iti mabiit. Ne, ada ka mo at ago? No, imbagak nga may kadagasen, talaga adagasen ka. Mangantay tiruhar. Anyam, api nga, saan ka pa nakasukat? Ti amok namin kat inton bigat pa'y nga umay ka. Anya ka matan? Nagkapoy mo't gayam ti panakaawat mo? Ha? Itangarod ti ko nakayo umay ko. Ngam inton bigat ko namkit din. Kaslawan serbiti sa okan ka. Ne, makaungat ka kanyak? Anyang arod ti kayat mo ngay? Maragsakan idinto ta kaslaawan serbiti sa okan ka? Naglawag di saritaan ta dagasan ka ita. Ngam inton bigat kid din ti kunam. Saan nagbadgay matungdanggan? Di karkaron nga awon ti serbiti sa okan ka no agasawatan? Nagrabaw mo ti pagkaskastaam? Agnobyo tapay laang, ngam awan ti papasensyaam? Di nakarkaron no agasawatan? Ang mga nubasit la maliwayak katap-apaan na kun. Alangan mo't abay-bayak Ikorektar kan itatana sa papay.
Tapno amumon aramida minto nagasawatan. Husto gayam dagiti dumandanon kanya kaugalim. Iso nga awan ti agbayag anobyam. Agasam tadapay gayam mangis istorya kanyak. Husto mo tinangag ko nga istorya maipapankan ka. Iso nga agawid kan. Maudi mo tanday ito'y nga idadapaw mo dito'y balay mi. Anya? Diyak kaya ti ugalim. Iso na sayaat mo, ta impakita mo ti pudno nga ugalim ita, ta nasapapay. Agbreak tan, ago. Anya? Ora-orada nga road nga imbreak nak ni Maylene Mangbianong. Nagbayaga nagdato nagkankwana. Ngam naglakamay te panangi-break na kanya. Tiamok no ison ti babae nga ikalaysak. Ngam saan matgayam. Nasakitanak nga raw diti panangi-break na kanya. Nakarkaron nagsanuungak ta sinermonan nakpay ti amak Mangbianaw. Kunak to, ngagpatingga adagos ti relasyon nyo ken ni Maylene. Di mo pa'y naipasyar dito yung balay, awan kayaon. Awanan bain da dya babae. Di na kayo ti paisuraw. Iso nga yung break nakbatang. Simroman siguro, day ta nagmading nga ugalim Iso nga imbrik na kamutan ngayon sigida. Pay nga kaslasak pa'y taking basol, tatang. Amok latan na si Katakim Basol, na siguro simromanan day ta kinaagom. Anya, kinaagok? Simro day ta kinaago uyong mo. Naggalasan di kasta sa uyo, tatang? Oh, sangkit din. Ay, sos! No saan ngagbalew day taramid mo, awan latam mo ko, nago! Aglaklakay kan abaraw, di taunag tisapin mo! Si kamot lakay. Agpaspasa na ang langarudon di anak mo inungong tampay laag. May mayat mutlaeng, no ibaga kang kuwana tipitot na, tapno agnakam. Siyak ti agnar-ngariyot iti aramid na. Nakamanon ti putot ni Manong na, angem saan pa yan nakas-asawa? Takasano, nagmadimot ti aramid na no makanubyan. Anya ti panagkunam lakay. Makasapul pa'y nga ta iti asawaan na. Ay, sus! Awan latam mo ko, nukas lang ti ugali na. Pulos! Aglaklakay dayjay iti unag ti sapin na kunakmanan. Kan kasi ti agbalin nga asawa na no bilang laeng. Iswa na saysaya at pay no saan ang mga asawa ta siguradong wag konsumisyon laeng ti agbalin anubya na. Uncle, ayan din sa nagaw. Apaya sapsapulom di kasinsin mau. At dala ko matibagak kang kuwana, Uncle. Ingka kitaan di talikodan ti balay. At dayjay indayon ngagpapaangin. Sige nga raw, tayo nakitain, Uncle. Ay agore ka man. Anya nga minti bagam ken kuana aya. Kwa, Uncle. At dati amok kang kuwana balasang. Ha? Gayim ko abalikbayan, Uncle. Nabayaga nagtrabaho ijay Dubai. Balasang pay lang aging gaita. Isayam amok man kanin sa nagaw. Ay sus, panagkunak saan mon ayam ammaw marlaon. Ne, apay nga, Uncle. Malas lang ti babae ayam ammo mi kasinsin mo. Kasla di mo ammo ti ugali na. Barang no nalidya agayim ko ti para ken kuwana, Uncle. Isa padasik lataman ayam ammo. Barang no ginustuda. Sigurado ka, balasang daytayang amom kanya, kinsan? Wen, insan. 100% abalasang. Ay, Ni, apay nga nagsinay ka. Di mo kunain na di mo kayat. amangan no, i-break nakman ang dayta no, sumbatan na. Kastamot dagita, babae.
Kalpasan na sayang ti panawon ko nga daton kadakwaday tinagbayag. Laklaka endak mo nga break. Naglaka pagayaman da tirik na. Amom ngamin insan. Pasensya ti kurang kan ka. Iso ang nalakamot ama turn off ti balasang kan ka. Ah, Katid dugam ti pasensyam no ada pagkurkurangan ti agbalin anubyam. Dayta ti sikrito tapno agbayag kayaw insan. Ustugayam ti kunan insan Marlon. Talagaan na pintas ka, Lydia. Agyaman mang ago. Sapay ko mata, addapan na kay karik ang makigayim kan ka. Wan day talagayam. Sanak mo't anapili ti agbali na gayim ko. Pakaragsakak launay kaya't nakagbali na gayim mo mang ago. Aada ka din, nobyom, ading? Ay, awan pa'y mang ago. Impamaysak kami tinagtrabaho, idiadak, ijay Dubai. Kaya't ko kami ti makaurnong adagos, kat diya ko nagsubli ijay. Iso nga tuyak ita. No kasta, saan ka nagsubli ijay Dubai? Saanen, for good akon. Ag-business aklangan dito'y Pilipinas. Makabanog mo ti agtrabaho ijay dayo. Sa balilat adaak dito'y nakaya nakantayo adaga. Maragsakan na, tasaan kan nga umadayo, Lydia. Sapay ko mata, agbalinta anasinghed, iti tunggal maysa. Armo mo ni Lydia insan. Nasingpot day jay kan responsable. Sigurado asaan kang agbabawi no isot agbalin nga asawam. Kasta nga rod ti panagkitak kan ko na, madlaw a responsable. Talaga mo it. Isong arong nga inyam amukin ka. Barang no ison ti makagasat mo. Agyaman natin saan. Sapay la kumata, ni Lydia talagang ti dawan ko. Hoy, insan. Basta no mapasungbat mo no bilang tagdaton ka kankwana. Di ka ko maglablabas. Ha? Laglagi pa makanayon. Masapol ti pasensya iti relasyon, insan. Sana mabalin na si kalang ti masursurot. Masapol adang gamot ti rason na. Nang room na no damot punto na. Saan ang mabalin, asika akanayon ti ustaw. Agason day tata, bagbagaan nakmat dahin insan. Pakpakaunaan ka laeng, insan. Tapna amom tar aramidem no bilang tamapasungbat mo ni Lydia. Mapankaman gaya man agaram. Sa isayangam laeng tidigos mo, ken tibangbanglaw nga imposit-sit mo. Nitatang mag... Apay, adakasta. Ket addaa, si kangarod day ta. Sa isayangam laeng tidigos mo, numapasungbat monto nga agpaisaw, di balasang nga Carmen, ngem agbreak kayon tumot laeng. Iso asayang ti oras, digos, bangbanglo, ken pamasahim amapan itayan ti balasa nga sarong karam. Ta saan metla adda kayo ti agkatuluyan. Una yan, ti kasta apan ang irurumunyo kanya, tatang. Ibagbagak lang ti agpaiso agaw. Saan ka nga irurumain? Sika ti mangirurumain di tabagim. Iso di mo mabaliwan ti kababalin mo. Saan kan ama pa nagdatdaton? Ingkala sa isayangan ti panahon mo ama pa nagdataon. Kat saan metla ada kayo ti agkatuluyan? Jak nga road ing kaskasaw ni tatang ko mangbianong. Nagdato na kin ni Lydia, kat kalpasan ti 3 bulan, inaklon nak. Naragsak kami mat iti relasyon may. Aging gaan naglabas ti aldaw, panggap ko identi agpropose ken ni Lydia mangbianong. Nanang, tatang, agsagana kayo, ta agmanugang kayon, iti mabait. Nay, agnyat ti kayat mo asawa na agaw. Adamat kan manugang may, ti asawa ni Manong mo. Kat sa balig ya asawa ni Manong, Apay, agkalay sa kakadain. iti mabait nanang, talagang agkalay sa kami kin ni Lydia. Kasta aya.
Oh, saan abalbalatong dayta? Saan tatang? Agpaypaysaw. Kaano nga raw, tidadanon tayo ngay no tromot lang dayta. Basta iti mabiit tatang. Tumanon tayo. Nagsarita nyo ka din ni Lydia, tidadanon tayo? Saan pa'y tatang? Ibagak pa'y gan kwa na. Siguro, nagbaliw ka mo tan. Iswa medyo bimayag mo ti relasyon nyo ni Lydia. Sa nakas ka nagitiim mo na anubiam. Pagbiit lang ti relasyon nyo kat nag-break kayon. Ado nga main, ti jacket nga ugali da tatang. Iso nga awan ti bimayag kata kami. Alang araw, ibagam lang no kaanaw ti dadanon tayo. Ta sa ganaan tayo na ita. Jack lain pagkaro pa dumanon iti kasar ti relasyon nyo kan ni Lydia, insan. Huwag ninsang. Masapol nga dakan to iti kasarme, ah? Ayaw na, saan ang mabalin na Jack darayan ti kasaryaw, insan? Sika nga main ti nagbalin na dalan tapno mamamok ni Lydia. Makaasaw akbot lagay ninsan. Una, sambutan tanay, lumaklakay kan. Di mo itulok akasla apukom tulangan ti agbalin na putot mo no ibaybayag mo pa ila ti mga asawa. Iso nga raw, akayat kun nga ikalaysa ni Lydia. Mapanak to gumatang iti singsing para iti panagpropose ko kan kwa na. Apaw, agasum day tangay. Una, tapno kompletos ricados kan special pie. Inyor nung atalagat igatang ko iti singsing para iti panagpropose ko. Kan sabalin to pa iti singsing aramatan may inton agkasar kami. Usto na ita na panagpatarakim anak ko. Mapan ka lang mo't ag-propose ka ni Lydia. Masapul mo't anabanglo tayo ama pa nag-propose tatang. Ken kayat ko ma-inlove launay ni Lydia kanyak no makita nak. Alang araw din, mapangkan. Agbiyahe ka pa mapan ni lugar da. Sige nga rod tatang. Mapanakaon. Alawin, mapangkan. Into nagawid ka, masapol nga danpet sa ama ibagam. No kaanaw ti dadanon tayo kadalidya. Ay na, pasensya kan ba raw, gumawan ni Lydia. Nagbiyahe ang nagpangadanan. Anya? Napanidya ang adanan na di naman la impakpakaamumot kanyak? Ha? Kasalawan nobyo na, tadi na pa'y ibaga ti papanan na. Diyak ko man ay lawlawan ngay may titibalayaw. Barok. Mamin anumat na tag-text kanya ako ngay, tapno amok mo ti papanan na. Kano sa anak pa lang ang umay titibalayaw. Kalat nga minti papanay di ang adanan. Iso siguro asaan ang nag-text wano'y mawag ka. Tadala mapan nakitaan na daga agatangan na. Napatpatag pa'y gayam di daga amapan nakitaan. Maditikas ta nga aramid tinobya. Masapol nga amin napapanan kan aramidem na kat ibaga na kanya. Sana day talakay kayat nan. Diyak kayat tikas ta. Pasensya kan ha, no, jak na ibagakan kat ipapan ko ija ang adanan. Apagbitak met lang ijay. Napan ko la kinita jay ilaklako da adaga. Ti ko namkit day, awan serbik anobyom. Ah? Mapankalat na ni kayat mo. Di ka pa agpakada, tapno jak ko man ay lawlawan ngay may titibalayo, idi na minsan. Ago? Jak kaya ti kasta. Masapol nga amin nga aramidem kat ibagam kanyak. Amin apapanam kat ipakadam. Tapno amok mo ta. Pagdagayang panggap mo, gumatang iti daga. Ngem di mo pa imbagbaga kanyak. Ha? Pagdisisyon ka kit di na siksika. Kan, apay day ta? Pininturam day ta kukom? Nagalas pa mo ti color day ta impintor mo. Apay apati cutex ko ngay kat pakibiyangam. Nagmadi nga rod. Di mo pa ipakada kanyak, nag-cutex ka. Imbag ko man no napinta sa kitaan, di ta kukom. Saan mo mo ta bagay data color nga inusar mo? Ha? Manipo dita, amin nga aramidem, masapol nga ipakadam kanyak, tan nobyo nak. Nang rula ket, agproposak itan ka, agkasartan. Anya?
Iso nga amin nga aramidam ket ibagam kanya, Lydia. Di kag solsolo nga desisyon. Ultimo para itibagik pakibiyangam. Ay, jak kaya ti mabagkal iti agnanayon ago. Iso anasaya at mat, tayong pakita mo ti ugalim ita, ta saan tapay anagkasar. Demanding kalaunay. Saanak at demanding. Ibagbagak lang ti kayat ko, kanjak kayat. Nang runa kat agasawa tanton. Pulos mon, jak kaya ti makiasawa iti aguuyong. Anya? Nasaya at mat, tanaamok adagos ka aguuyong kagayam. Ah, Jak la inarapaap ti makiasawa iti aguuyong anya. Isong agbreak tan. anya? Adan sing-sing nga imot ko, para di pa nag-propose ko. Kalpasan na, ibagam nga agbreaktan? Nangag mo matimbagak. Jak kaya ti makiasawa iti aguuyong. Jak kaya ti makikabalay ito iti aguuyong. Tama nga no agbalinak tumot nga aguuyong akasken ka. Lydia. Kanang mo na ito singsing mo. Makagatangak iti singsing ko nga ure awan ti agpropose kanyak. Kanjak agtatak ko na makiasawa iti kasken ka. Ala, pumanaw kan. Demanding nga aguuyong. Nagsakit, mang biyanaw. Kunak no makaasawa akon. Ngam saan mo't gayam. Inung tanak ni tatang ko. Idi imbreak nak ni Lydia. Tati amuda kat dumanon kamen. Siyak ti pinabasol da iti panangikalang ni Lydia kanyak. Apay, mang biyanaw. Dakis ka day no agbalinak aprang ka iti karelasyon ko. No ibagak ti jak kayat. Manon anobyak ti nangi-break kanyak. Iti panagbalin ko aprang ka. Ta ipasaksak ko talaga dagiti jak kayat. Kat isumot tayo ti panangi-break da kanyak. Sa anak nga may na plastic mang biyanaw. Sa asyak jay agtaltal na latan. No adda ti jak kayat wenno nakaupayak. Iwan-wan nakman mang biyanaw no anya ti kasayaatan nga aramidag, bareng no inton sumaruno, kat saan dakon nga i-break manan, kat makasara ka kaunti dawan ko. To'y pagayam mo, ago iti probinsya te Isabela. Aglaklakay kandita, Carson Silium agaw, no di mo baliwan ti kasta, kababalin mo. Bagbagay mo, tinagan mo nga agaw. Tati kayat nasawan kat espada, when no talunasan, ta natadam ti panagdildilam kait. Nakurang kay ti pasensya, akas ko na ti kasinsin mo. Tiamom kat si kalat hostown, saan ka amakateptepel? Baliwam ti kasta agalad mo barok, saan ka kumaamasirib iti imatang mumatlaan? Ti panagtepel iti Biblia kat nakapatpatag nga adalan, ta makatulong iti panakilangin tayo iti Apo. Ti panakilangin tayo kadagiti daduma, ken mangisangbay kada tayo iti talna. Ti kinamanagtepel iti Biblia ket salukuban na agpada ti gargaraw ken sasao. Ni Ari Solomon iti amin na kinasirib na ket nakasaysaya at ti panangibutaktak na. No di mo matengel ti pungtot mo, mayarig ka iti syudad nga awan bakod na ket nalakaarautan dagiti kabusor. No sublian ti panawen ti Biblia dagiti abakod ket protektaran na ti syudad. Salimot mo tanda wenno pagtalina edenda asumrek ti kinaimbag ket parwarenda ti dakas. Kastamot nga umarngay ti kinaman nagtepal. Kaya't naasawan, salimot-mutan ti kinaimbag, kan parwaran ti kinadakas. Ti
Tidakas akas sulisog, resires kadagiti daduma, ken makapasakit panakisinupyat. Ni Apostol Pablo ket masansan nga ilawlawag na dagiti basbasol masapol aliklikan tayo. Daytoy ti makagapaw no apay sinuratan na dagiti taga Galacia. Mabasa ti pannakaibinsa-binsana ijay Galacia kapitulo may 5 iti bersikulo 19 ngaging ite 20 maysa. Imutektekan kadwan na kadagitoy abasol ket te kinakurang te panagtepel. Intultuloy na iti sabali abeneg dagiti listaan ti nadyosan agalad, babaan ti bunga ti espirito. May binsa-binsa dayta iti Galacia kapitulo may 5 iti bersikulo 22 ngaging ite 25. Apay ati panagtepel ket nailista kadagiti bunga ti espirito. Tingamen na kaisigudan tayo, ket adda kabukbukudan na apanunot. No addaan tayo iti panagtepel, maliklikan tayo ti listaan dagiti basol nadakamat ni Apostol Pablo kadagiti bersikulo 19 ngaging ite 20 maysa. Ken basol iti sapasap. Isu akasapulan tayo ti panagtepel. Anya dagiti pakairanudan ti panagtepel. Anya ti puntuna. Malapdan na ti saan pagkinaawatan. Parangpayaan na ti relasyon. Pabilgan na ti pannakilangan iti apo. Guyuguyin na ti kinaanos. Ti kang runaan na nakadkadlaw pangarigan ti kinaawan panagtepel ijay Biblia ket daadan ken Eba. Saan daan na pagkadkadan ti bunga ti may parit akayaw ket natanab tay amin iti lubong napnuan basol. Ni David ket saan nakapagtepel idi makita na ni Batseba saan nalapin na gustuhan ti derep na pinapatay na pay ti lakay na. Ti kinaawan panagtepel iti beneg ti babae, madakamat tayo ditan ni Samson. Napukaw na ti pigsana, gaputa rimukma iti dakes babae. Mabasa tayo pa iti panang bilbilin ni Pablo ken ni Tito, iti kinamanagtepel. Dagita nga adal ket agpaay kada tayo mangguyugoy iti tunggal maysa nga agbali na si Aanos ket rakepen te kinamanagtepel. Masapula pasakop tayo iti panang disiplina ti namarswa dayta ket para iti pagsayaatan tayo. Bayat ti pannakadisiplina tayo, saan tayo amaragsakan, no diket agladingit tayo. Ngem kalpasan na, sagrapan tayo ti kapya, kental na, abunga tinalinteg abiyag. Pagayam kong agaw, kasano kasansa na nakaisawang ka, iti may sa abanag anagbabawiyam. Sapay kumata, babaan ka daytoy nga inak na ibinglay, ket malapdamon ti makaisawang iti makapasakit iti padamatao, nang runa no inay ayat mo. Ammo tayo ti bilag ti sao tayo. Iso salwada mong dagit isawsawang mo, wine? Alright, that's alright. Ala, kasta manen gagayem, aging gay ti sumarunumanen, ngayon tayo pa naglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagmina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!